Kita ingin ASEAN itu tidak boleh jadi proksi siapapun. Tidak boleh jadi proksi negara manapun. Apa khabar Bapak? Alhamdulillah, baik. Baik. Apakah sihat? Sehat. Alhamdulillah. Baiklah Bapak, kita nak mulakan tentang ASEAN ini. Kita nak bercakap tentang isu yang berlaku di Myanmar khususnya. Kalau kita lihat ASEAN kini berdepan kemelut dalaman berikutan rampasan kuasa tentera di Myanmar pada Februari 2021 yang lalu. Dan nampaknya masih lagi gagal diteruskan, diselesaikan menerusi semangat kekeluargaan dan konsensus dalam kalangan negara ASEAN yang ada mahu tindakan yang lebih tegas termasuk memboikot Myanmar berbanding pendekatan diplomatik. Jadi apa perancangan Indonesia selaku pengerusi ASEAN bagi mendepani cabaran ini, terutamanya menjayakan pelan damai konsensus 5 perkara yang dipersetujui oleh ASEAN? Ya, jadi acuan kita adalah 5-point consensus. Pegangan kita itu 5-point consensus. Dan kita tahu bahwa kondisi Myanmar ini sudah terjadi dalam 7 dekade ini. Jadi ini bukan masalah yang gampang. Ini masalah yang sudah sangat kompleks, dan ini akan bisa diselesaikan jika ada komitmen kuat dari Myanmar sendiri. Dari sana, harus dimulai dari sana. Dan yang paling penting menurut saya sekarang ini adalah satu, penghentian kekerasan. Penting sekali. Harus segera dihentikan. Kekerasan harus segera dihentikan. Yang kedua, memulai dialog. ASEAN dengan Myanmar, kemudian negara-negara terdekat dengan Myanmar, dan ya kita memiliki yang namanya Office of Special Envoy ASEAN, yang ini akan bergerak di lapangan, arrangement di lapangan, dan kita berharap juga kelompok dari Myanmar ini juga bisa aktif, sehingga penyelesaiannya memang harus dari dua pihak, tidak mungkin hanya satu pihak. Baiklah, itu tentang ASEAN dan juga Myanmar. Bapak Presiden telah pun kongsikan tentang bagaimana ia mungkin dapat diselesaikan dengan kerjasama daripada dua pihak sendiri. Kita pergi pula ke tema ataupun isu yang seterusnya, iaitu tentang geopolitik itu sendiri. Bapak Presiden, kalau kita lihat pertikaian isu maritim dan juga pertikaian sempadan membabitkan Amerika Syarikat dan juga China di sebahagian besar perairan Laut Cina Selatan yang turut merangkumi hampir ke semua negara ASEAN kini semakin memuncak. Dan kalau kita lihat juga dengan rundingan kod tata laku antara China dan juga ASEAN tidak banyak berubah pada tahun 2022. Jadi apa strategi Indonesia bagi memastikan hak dan kepentingan ASEAN dipertahankan? Ya, posisi ASEAN jelas bahwa kami ingin Laut Cina Selatan ini jadi kawasan yang stabil, jadi kawasan yang damai, dan jadi kawasan yang sejahtera. Semua anggota ASEAN ingin itu. Dan kuncinya yaitu kepatuhan pada hukum-hukum internasional, kepatuhan pada UNCLOS 1982. Di situ kuncinya, di situ. Dan semua klaim yang tidak berdasarkan itu mestinya harus sudah tidak terjadi. Kuncinya ada di situ. Patuhi hukum internasional, yang kedua UNCLOS 1982. Dan ASEAN akan terus mendorong agar stabilitas
perdamaian itu ada di kawasan ini. Stability, perdamaian ada di kawasan itu. Yeah. Baiklah. Kalau kita lihat pula kedudukan ASEAN sebenarnya selaku antara kuasa utama di Indo-Pasifik, diuji berikutan kemunculan kuat kumpulan kuasa serantau yang membabitkan Jepun, India, Amerika Syarikat dan juga Australia. Dan AUKUS iaitu Pakatan Membabitkan Amerika Syarikat, Britain dan juga Australia tanpa membabitkan ASEAN. Walaupun matlamat Quad dan AUKUS adalah untuk mempertimbangkan ataupun mempertingkatkan keselamatan serantau, bagaimana Indonesia selaku pengerusi mahu memperkukuhkan semula kedudukan ASEAN dan kekal relevan dalam konteks keselamatan serantau dan juga global ini? Ibu Visa, jadi ASEAN itu adalah satu-satunya organisasi regional di kawasan yang menyediakan beragam kanal diplomatik. Dan prinsip ASEAN itu kolaborasi, yang kedua kerjasama, yang ketiga pelibatan aktif. Dan kita tidak ingin yang namanya pertarungan, tidak ingin yang namanya isolasi. Dan menurut saya tadi kayak ada Quad, Ya. ada AUKUS, itu bisa kita pandang sebagai mitra. Jangan kita pandang sebagai apa? Kita ingin bertarung dengan mereka, enggak. Harus kita pandang sebagai mitra. Apapun yang terkait dengan kawasan ASEAN, kita ingin ASEAN itu betul-betul efektif membuat kawasan ini menjadi kawasan yang stabil, kawasan yang damai. Karena tanpa dua hal itu, nggak mungkin masyarakat, rakyat di ASEAN ini meraih yang namanya kesejahteraan. Nggak akan. Saya suka apa yang Bapak katakan tentang tanpa adanya dua itu tidak mungkin rakyat ini akan dapat meraih kesejahteraan. Ini yang ingin ditekankan khususnya untuk negara-negara ASEAN ini. Dan kalau kita lihat pula Bapak, sejak kebelakangan ini semakin banyak tuduhan bahawa China mengawal ASEAN secara proksi. Kerana ekonomi majoriti negara serantau dikatakan banyak bergantung kepada China yang juga rakan dagang terbesar ASEAN, mencatatkan suku daripada jumlah dagangan keseluruhan pada 2022, dan China pada masa yang sama menuntut 80% perairan Laut China Selatan. Dan bagaimana sebenarnya Indonesia mahu menangani isu ini bagi pihak ASEAN? Ya, bagi Indonesia dalam keketuaan di ASEAN, kita ingin ASEAN itu tidak boleh jadi proksi siapapun, tidak boleh jadi proksi negara manapun. Jadi ASEAN bersifat terbuka, bersifat inklusif, sehingga yang kita ingin berikan prioritas adalah menjamin kerjasama ekonomi dengan semuanya, dengan semua pihak, dan berdasarkan asas kesetaraan, saling menghormati, dan saling menguntungkan. Itu yang terus akan saya tekankan. Jadi yang ingin kita perkuat tidak hanya government to government, tapi juga society to society. Ini yang terus akan kita tekankan. Bukan hanya dari government ke government, tetapi society ke society. Iya. Tidak ada proksi, tetapi apa yang ingin ditekankan oleh ASEAN adalah kerjasama ekonomi bersama dengan semua pihak. Iya. Baiklah, kita nak berpindah pula ke isu ataupun tema yang berbeza pula. Mungkin ini kita kongsikan tentang hubungan bilateral antara Indonesia dan juga Malaysia. Kalau kita lihat sebagai bangsa serumpun dan juga sahabat yang dekat dengan Indonesia, apa yang Bapak harapkan untuk memperkukuhkan hubungan bilateral dengan Malaysia? Contohnya dalam sektor mana sahaja yang perlu ditingkatkan, dan penilaian Bapak sendiri atas hubungan bilateral yang telah pun terjalin sehingga ke saat ini? Ya, Indonesia dan Malaysia ini adalah saudara serumpun. Ini harus kita sadari.
bersama. Kemudian juga ikatan sejarah kita, ikatan sejarahnya itu kuat sekali. Ya. Itu juga kita harus ngerti. Dan Indonesia adalah salah satu negara yang membuka hubungan diplomatik sejak awal Malaysia merdeka, yaitu di 1957. Jadi hubungan seperti itu jangan kita lupakan. Ya. Jadi saudara serumpun dan juga sejarah yang kuat, yang kuat ikatannya. Dan kesini ini hubungan terutama di bidang ekonomi, di bidang perdagangan, juga di bidang investasi itu juga terus meningkat. Yang ini harus terus kita perkuat, jangan sampai ada misalnya perdagangan menurun, nggak boleh. Investasi menurun, nggak boleh. Jadi harus terus meningkat. Ini sehingga kita sebagai saudara serumpun itu ikatannya betul-betul kuat. Sebagai tetangga, sebagai saudara kuat.